Ya, malu nak kesemengkel kéné kan. Hati kamu kecil, hati aku kecil. Mari kita menyanyikan Hati Bintang Kecil. Liu munyi, liu munyi ngobrol janji. Bintang mungkin mencintai, udah beri mencintai. Aduh, sakit hati ini. Udah main liu munyi. Cara mémé tangi jumah. Liu munyi pasti mati. Bang Déwa Ratu. Tumbén titiang nepukin jegég. Iya, aduh. Ah. Iya, iya, bungut nih. Dong, dong. Éngkén? Tumbén tiang nepukin. Éngkén? Giginé réngah. Ih. Né tarang nyi gigin cang réngah, mara sumbing waluh kato samah cang. Da ja nyi né lemek-lemek kéné. Wah, kedidian da sombong. Iya. Éngkén? Éngkén? Né ada anak jegég tuh. Dija ada anak jegég? Negara. Ya. Wow. Ulah. Rada gedé. Aduh. Rada gedé. Rada gedé, gedé saja né. Aduh, gedé saja, rada. Kéngkén né, ah, Bu, siap. Bu, ampura tiang mataken, Bu. Iki karya pedudusan, Bu. Nggih. Dudusan. Sampun nyenuk, Bu? Bu, Bu. Pidan nyenuk? Nginep apa benan? Jani bes belas lemeng. Jani. Oh, tadi terus riki bagi oblok gede sih. Maka mrika, Bu. Mau genep. Nah, né ukun tanem dini liwat begugumuk terus. Maksudnya kayak tidak, gitu. Sini anda ngangon tambah nih. Apa, Ot? Bego sih, Liang. Aja sombong, kan maksudnya ngomongnya kan, kan? Sing nyanyi bas ajum. Ajum? Eh, mani, sing kéngkén. Kabiah-kabiah nasi, no. Aku uang 2 kuintal nyinggung mas. Becok uang mengganti. Kéngkén, kéngkén. Sombong ini. Berasa diri. Mara gelung nyi mau prado gedé, sombong. Mani né bungut cek prado gedé, Jang. Aja, sing yo. Mani kemulan jit ka prado, Jang. Ane kes-kes ka prado, Jang. Elak ati. Maksudnya lek kéngkén. Ini nak di gumi Jebaut. Apa namanya? Jebaut. Serangan bungut. Jebaut. Ini di gumi Jebaut tuh nak konyang, nak sopan-sopan. Maksudnya? Nak konyang wikan-wikan. Jelas. Yén raga dadi pragina perlu sing cara nyi ini bersikap. Bersikap gimana, Jang? Yén raga cukup orang sugra, ibu-ibu, bapak-bapak, sami-sami, Gusti Surya, né wénten mriki. Ampura nggih, titiang adep mriki, ida dané sami-sami malinggih ring sor, mengerti. Pan yén cang kéngkén. Ngudiang nyi misi matimpuh, Bih. Cek majujuk, beneh, Bu. Majujuk. Majujuk, depai to batis. Wéh! Nggih. Yén ngorta ngajak cang biasa kedateng matone nah. Boleh jani timpale don sing tepuk majujuk perawatan kan apa jelemané? Iki ngoyo. Ada nyaman cang kéto kéné matané kedelun magenep beli ajak keluarga. Sugih. Sugih. Apa beli ah? Wadah, lembu. Dadi cang mati satu keluarga. Oh. Sing, pang ada mewakili ke besik. Kemudian. DJ ci, kakak keke. Cara DJ mujunan plastik ci. Ida dané sareng sami ngiring cék dumun nggih seken niki madaging batis tapi kan. Sing ngecek. Iki sekedek jero mangku. Ya suut prémo telah belus kamane. Wah, pri, pri. Akhirnya. Eh, nah benerné kobra pesu delikné gajah pesu. Ya, sabar cang masih wacana. Yang cang maji musik sing awak. Yén musik itu, musik India tuh ular pesu tuh cang céléng pesu. Kadén ji film Jin dan Jun nih. Ini Jun, nih Jun, yé Jun. Jun bungut. Iya. Ba percaya. Itu gedé. Seumur hidup tombéan céna bondot misi jeriji. Oh, berarti kéné ini jalan itu nih. Aduh, kerikil nih sih. Ci bes perawadan. Perawadan again. Ngwalék timpal bunga mantet, entut koné misi gergaji. Iya. Selain ci ah satu keluarga lengah, curak. Sing curak. Iya. Bongol. Daripada trio tuh. Mungkin. Amia. Sugra Jero Gedé. Wih, Jero Gedé kéngkén maksudnya? Mangku nih. Mangku. Sing jumah cang ada jelék kéné Jero Gedé dah. Ada Jero Gedé. Jelema romon gedegin désa. Yang cék dumun nggih Jero Gedé nggih. Né malu nang kesemeng kal kéné kan. Cara shockbreaker modifikasi. Maksudnya? Eh, nepuk shockbreaker montor mapotong duang balung tuh cek penéang lait yang penting cegrek kéné. Shockbreaker duang balung. Mamang itu. Cang pada makejang peralatan. Kenapa, sayang? Nih, mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Aduh, tangan begitu. Kenapa sing kéngkén? Jangan kita mengecilkan hati. Terus? Karena kita masing-masing punya hati. Terus? Hati kamu kecil, hati aku kecil. Mari kita menyanyikan Hati Bintang Kecil. Sangat debat. Lebih nama sumping waluh nih kados tuh bunga. Ini belum ada di hati sih. Nu kan, nah aja dokter di palbina. Iya kan, nih? Pada nengok cang orang empat misi driji. Empat misi driji. Iya, misi kan? Iya. Bates kono modifikasi. Bates orang apa? Sofikasi? Modifikasi. Modifikasi apa? Modifikasi. Sodifikasi. Maksudnya kayak gini. Bisa sih orang modifikasi. Apa bisa ya? Cuma keken, bener-bener. Bang, contoh nih, Bang. Wah, kita cilem orang. Kayak cilem orang, nak lo tuh patut ajum. Jangan tinggian. Cek dua tinggian, nih. Nah, nih, nih, gini, gini. Jangan gini. Aja, Bang, contoh di Bang, ini. Jangan. Cuma, no. Nah, coba. Apa kena sih ngomong? Ini emosi, jangan kamu terlampiaskan. Tarik, jangan. Karena aplikasi aja, jangan. Tarik, tarik, jangan. Kok hilang emosi, Cang? Orang Cang jatuh cinta ya, ini, ini. Gimana dia, ya? Hah? Orang jatuh cinta ada mana? Apa ngadeng ngenyebin basang? Nah, dok itu rayu gending. Gending apa? Gending Bali. Gending Bali baru apa? Lagu Bali, pop Bali tradisi. Oh, pop Bali tradisi apa? Bisa ada pop tradisi gimana nggak sih? Yuk, yuk, cari lah, yuk, yuk, yuk. Lagu lempung mah goleran. Nah, ini baru buat. Iya. Ada cara kan? Hah. Oh, ada, ada. Eh, salah, salah, baru landung beten lu. Eh. Eh, jancuk, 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 jancuk. Nyi sing cocok, nyi cocok sing kéné. Men genggen. Itu. Barong bangkung, barong kucit. Badannyané kadi badan céléng. Lamun dendam sama nemu riri. Susu nyangke. Wéh, ini badé, wéh. Kemang. Ada kena aja. Iya, tuh, aduh. Nggih, nggih. Aduh. Nggih. Dadi dini ngejangkau di. Limo rajin bener limo. Si orang Cipau. Oh. Ini lengan nih. Oh, lengan. Laguné nak moko tuh ketuan. Rajin mah limo. Aja luung ni nyinegak ditu mara ada ibu-ibu gedé nang ngene. Kaya malu. Udah, udah. Nih plastik, ini ada lengan. Nah. Nih lengan atas, lengan bawah, nih pergelangan tangan, nih ada nih lima, nih ada nih jeriji buntut. Tapi tepatnya gitu. Geli jeriji ménak tuh. Tadi ménak? Atuh. Aduh, Bang. Aduh, gel. Ada perwadan kan nang edengan jajan ini kan. Wah, iya, ada jempol aja. Nawa pacuh. Nih ada nih pakaian aja. Nah, ini mara Lajin mancing ngomong dico nih gumi seni dini nih beringkit. Apa beringkit? Apa? Jegu. Jegu. Jebau, jebau. Dia mau sing nawah adan gumi. Jegu. Ini penatahan bungut ciut tuh. Kan yang nawang nih pakaian apa nih? Ini adanya pakaian arja. Oh, nawang. Iya, cara tokoh nih, ini adanya liku bunge. Oh, nyana wikan-wikan, lingsir liku niki nggih. Ngudi comor mental. Oh, yuang imani. Nih ada nih bagian liku, nih ada nih gelungan, nih kuningan. Oh. Bungut si gelungan, galungan kuningan langkir benang siap pujut. Bener, bener pujut nih pahang. Pahang. Yang itu bawa ini kelulut. Menjadikan nawang apa sih pakaian arjo, ha? Jangan nawang, jangan pura-pura. Nih ada di gelongan. Nah. Nih ada di badong. Nah. Nih ada di kebaya. Nah. Kebaya nih tawa kan harga nih jangan nawang. Juga dong. Beh, 80. Udah. 80. Bos mahal. Ibu dah. Paling liu nih 35. Kebaya murah. Di OB beli di OB. Di OB. Belum beli nih kalau 35. Ini Pasar Kodok nih, anggo dongkang. Awak ke 35 biang deh. Boleh mana apa nih? Ini apa nih? Nih ada di kamar, nih. Nih ambo-ambo, ini doang, nih ambo-ambo bunge. Mana makin awak, mana makin awak, siapa? Nih oncir. Nih, nih, nih. Aw. Nih ada nih, ini. Gulung, gulung. Angkin, angkin. Bayam, jening. Mana ini apa? Ini tak kena alit, tak kena niki lama, Gus, nggih. Nah, lingsir, niki lama, nggih. Nggih, Bu, lama niki, nggih, Bu, nggih. Oh, nya nawang ini, ini ada deh lama. Nah. Ya, coba gimana, apa main baru lama. Apa ada nih? Apa nih? Lama. Lama. Lama tuh. Oh, nih. Apa, Mas? Apa nih? Lama. Lama. Sing, adi melenan nih mah parda nih mah mutre. Parda, prada. Prada. Oh, lambe-lambe memen saya ngelat ini bagak bawa mau pepelan. Mau prada. Misi, misi prada. Mana apa misi? Misi mote. Apa sih? Bulu-bulu isinya. Kenapa ada nih? Lepek. Enggak apa pepelan ya. Mana, mana, apa ini nawang, ini nawang. Di tongosé. Apa? Lepek. Oke. Lepek cang tuh, cang. Ngising lepek nih. Apa? Hubungan. Engkén. Udah beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Bintang mungkin mencintai, udah beli mencintai. Tungging-tungging ngenyampati, jumplang-jumpling ngenyirami, aduh pengit tain nyai. Ada nyai liu monyet. Ada sing gending kita dah. Ada gending liu monyet. Jan, yén sekarang sing magending, magending pang saling sautin ana, Wang. Hah? Gending, gending. Gendingnya dua, no? Dawet, dawet, dawet. Dawet. Dawet apa? Ana saling sautin tuh. Duet. Apa? Duet. Ah, duet, duet, duet. Duet, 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 nah. Duet. Eh, bojog. Eh, bojog putih. Bagus ya orang bojog. Eh, bojog putih. Eh, Noman. Eh, monyet, monyet. Monyet maksudnya monyet. Eh, monyet, monyet. Nah, nah, nah. Lagu duet. Cek cara prisada baju si putih dengan panjang. Awak sing cara lagi ya berangkat ke dinas. Iya, awak sing mara lulus dari pegawai Alfamart. Alfamart. Nah. Eh, lagu kéné, lagu kéné tuh lagu Asidan. Asidan apa? Kéné suba, ah, ati manu mati. Ini terbaru sih namanya. Asidan yang terbaru tuh. Rikala beli nunas ngadi, ditu jani beli nepukin adi. Lagu apa tuh? Saya kayak baru. Ada lagu kéné, tanemi boni, tanemi boni. Sudah nih, Bang. Mana lagu Asidan? Dengan judul apa? Tanam Ibu. Oh, judul kepengen. Saling isi. Saling isi. Nah, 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 nah. Bisa. Coba, Bi. Ah, tahu. Ye, ye, ye. Kéné suba agete manumadi, dadi anak muaning lah tunangan cara babi. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakian seksi percis cara celeng maenci. Dugas ento pas nyak umahé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Dimai pakian jani mumpung umah tiangé sepi, jalan jani saling isi. Oke, oke, oke. Ketuk-ketuk bayun beliné jani nepukin li, li, li. Lila, lilu, lila. Siapa, coba, coba. Siapa modai? Ini, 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 begini bawa senawang. Nah. Siap. Nah, yuk. Siap. Nah. Ini, ini, dia kamu. Nah, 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 nah. Sing bisa siap. Nah, nah, nah. Ketuk-ketuk bayun beliné jani nepukin li, li, li. Lila, lilu, li. Musa-musa konsentrasi. Sing bener, Neng. Li, li, li. Li manadi. Belas margi sing beli. Beli cuma li jani tiang suba makita gati. Kita kéngkén lo. Makita majak lindung beli. Adi ngindang buka gedé sesapi, beli ngintip uli duri, jeg adiné misi tai. Wéh, Mangku Gedé. Dija sih, Mangku Gedé. Panas aja lagi ada juga kéné dia. Apa? Mara kebit aja bebas sama game. Nawang. Wah, makanya masih apa aja uri-uri lagu gila. Apa? Apa lagi? Siapa aja uri, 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 uri lagu. Lirik. Uri, uri, uri. Lirik. Uri, uri. Dah uri itu kedua pun lirik. Uri, uri. Lirik. Uri, uri, uri. Li malu né. Li malu né. Mandori né. Jet mana? Reni. Aja. Siapa sih nak mengenai? Nah, kan? Adi bepinang. Bepinang. Adi nginang. Adi nginang. Kenapa awak gedé? Adi nginang. Sudah dia mah takut, begini. Bisa, bisa. Ama, ama, ama. Eh, oh, bongek ya. Apa? Beneran. Adi ngindang. Ini. Adi ngindang, buka kedis sesapi, beli ngintip uli duit, kit adine gemai. Asik. Rasane kadi mangipi laksanane ngajak beli, tugas di saling isi. Ayo, tarik, Pak. Ah, plester, plester. Ini. Jangan gending lah, Adi. Siapa itu? Apa? Siapa itu? Mabuk sirup. Budal mau. Salah. Ini lu. Nah, iya mau kemit tuh. Mau kemit. Yen mau kemit. Ada timpal lo di umahe kene. Bin lone sugih. Sugih. Bin ya Allah. Si. Nah, Bang, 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 ikhlaskan, ikhlaskan. Bang, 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 Bang. Ah, mula keto ya nuju-nuju gitu mula. Ya, nak beli. Oh, iya, iya, ada nak kekeh apa gitu? Jero istri maka kalih. Iya, Ratu. Ini mara dugong ya. Yek sing nawang gending anake buka cai. Yen bo magending kengken sota mene kena diarja, pang bisa mene diarja. Apa kalian apa sing tawang apa? Jero istri bareng bareng. Lah magending aja tuh. Jero istri titiang amanah awaga. Iya, dong Dewa Ratu, ne mara bengong saja jang ningah. Sapa sira? Jerone ayu. Nah, ikhlaskan, ikhlaskan, kudiang. Semenjak mawinten kene nyaman sanget. Dong Dewa Ratu beli, mirip beli sing nawang nyen tiang nangklek teken. Dong Dewa dingeh beli ugasne di pesisi Klungkung, di pesisi Iya Gangga. Ah, mane kampih tuh. Ah, paus. Adan beli paus ya. Kenapa ikan paus tuh ngoyong? Kenapa? Karena celek makanya paus ngoyong, yo coba play jalan. Eh, beli mapan subet kudang tiban tiang sing. Oh, kudang tiban ribuan tepuk. Artinya cerita. Oh, ibu ajum, ibu. Aja jani lantasan ada kadi, oh, cara jani. Nah. Tiang ada ayah dini beli. Ini maya di Pura Prajapati. Karya membungkah, ngentek linggih, padudosan, daftar dana pudia. Itu maca cang loro. Ora aku beli. Lor nih. Mana, Neng? Suba dasa lemang tiang dini ngaturang ayah. Jani angkat dari dewek mai ngaturang ayah kecunduk. Beli kang ayah. Kang ayah. Beli jani mula kal ngayah. Beli masih kal ngayah. Lah, patok ada-ada. Nah, saja-saja beli. Jani nak kaliannya besolas lemeng. Nah. Pang ngidang jangkep ianya kengken iraga nyangkupang raga solas. Itu kan satu tambah satu jadi solas. Solas, tiga, satu tambah satu, dua. Satu. Eh. Maksudnya solas itu kengken angkane satu, satu. Tadi solas. Solas. Rua bineda, sekala niskala, nah. Roras. Nah, roras. Roras. Lahir kembali setelah hari ini, besok menjadi pribadi-pribadi yang bijaksana. Yadnya memargi antar, contohnya semangat. Meyadnya dong aluh jani ngupapira gumanti sida melakukan. Apa? Jani dewa dap dap. Apa tuh? Apa tuh? Apa? Lan iraga ngalih don dadap jani. Weh. Jani lan opi dadap ngrastiti bareng-bareng. Ulian ayah-ayah iraga gumandak numadep sida labda karya sidaning don. Rahayu rahajeng jagat ring Jebaut. Sida jangkep yadnya, weh. Nah. Ulian ayah-ayah iraga. Nggih, para duluré, para semeton titiang sareng sami, kanggiang rauh iriki dumun titiang prasida nyarengin, titiang nganter semeton titiang niki kontrol ke Bangli, duaning sampun sué kuman. Titiang saking Kota Mas titiang Sengak. Titiang Nobel. Titiang Suké. Titiang Lembung, titiang Lembung. Dalam Wiwi dalam Segegong. Suara Asmara Laya, nglungsur geng pangampura, pamit marang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Rahayu, sareng sami.